Шупашкарти Дементьев урамӗнчи иккӗмӗш ҫуртра пӗлтӗр авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫакансене хваттерсем панӑ. Анчах кунта строительство ӗҫӗсем халь те вӗҫленмен иккен. Раҫҫей Президенчӗн указӗсене мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслекен халӑх экспертизи мониторинг центрӗн пуҫлӑхӗ Николай Николаев унта ҫитсе лару-тӑрӑва тишкерчӗ. Ҫак ҫурта пурӑнма куҫнӑ халӑх малтанах кӗтменлӗхсемпе тӗл пулнӑ. Йывӑрлӑхсем кӗрсе ҫӳремелли алӑк юрӑхсӑрлӑхӗнчен пуҫласа хваттерсенчи коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе ҫыхӑннӑ. Строительство ӗҫӗсене ертсе пыракан компани вара ҫурт пурӑнма юрӑхлӑ тесе ҫирӗплетнӗ. Хӗл пуҫланиччен вӗсем тӗп ыйтусене татса панӑ. Анчах ҫуртри пӗрремӗш хутра лавккасем валли уйӑрнӑ лаптӑк пуш-пушах тӑрать. Ӑна халиччен те туса пӗтермен. Управляющи компани ӗҫченӗсем хӗлле ҫак пӳлӗмсене вӑхӑтлӑха хӳмесемпе тата ятарлӑ виткӗҫпе хупланӑ. Ҫавӑнпа иккӗмӗш хутра пурӑнакансен урайӗсем сивӗ. Галина Егорова ӑшӑпа тивӗҫтернӗшӗн кашни уйӑхра икӗ пӳлӗмлӗ хваттершӗн 3000 тенке яхӑн тӳлет. Анчах килӗнче яланах хулӑн тӑхӑнма тата ӑшӑ пушмакпа ҫӳреме тивет, вӗри шыв та ҫук. Халӑх экспертизи мониторинг центрӗн пуҫлӑхӗ Николай Николаев хваттерсене кӗрсе курнӑ май управляющи компание ҫак йывӑрлӑхсене татса пама хушрӗ. Унсӑр пуҫне вӑл ҫынсене пурӑнма куҫарма ирӗк паракан документсене тӗрӗслесси пирки пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев.